Allez, bonjour et bienvenue à tous, vous êtes en compagnie du Yas et aujourd'hui on attaque la partie 2 de Death Come True, un jeu hyper passionnant avec du multivers où on se fait HV dans la gratuité la plus totale. On a le droit à, à un mec en tronçonneuse, à un mec avec une batte, bientôt il va venir avec un fusil à pompe, on sait pas, voilà. Mais bienvenue dans le multivers en tout cas. Ah d'accord, on va encore avoir le droit avec ce téléphone de malheur. Moi je kiffe, hein. Même si bon on meurt en boucle. Ah, une autre coccinelle revenu. On va les collectionner bientôt. やっぱり戻ってきた。対象範囲は例のホテルです。ただこのわけのわからないホテルの秘密ももう少しではっきりするかもしれない。 Même s'il faut mourir 40 fois. まずはそれを確かめるんだ。ごめん、ちょっとだけ待っててくれ。 Allez, cette fois on a le puzzle. このホテルは普通じゃない。外の見えない窓、絶対に開かない入り口、そしてこのホテルで起きている数々の不可思議な現象、その秘密さえ分かれば俺の身に何が起きているのかも分かるはずだ。どうすれば、どこに行けばこのホテルの秘密を突き止めることができる。 C'est vrai que par où on pourrait commencer pour... La chambre 524 ça donnerait quoi? Tiens, on n'y est pas allé dans cette chambre. Je sais pas si c'est le bon choix mais bon. 524って彼女の部屋だよな。あの子は何も知らなかったじゃないか。しっかりしろ。このホテルの秘密を暴くにはどこへ行けばいい？ Ah, c'est pas le bon. しっかり考えろ。 Autre choix maintenant. Ah d'accord, donc quand il... Dans la chambre 501, tiens, bon, on veut ça. 待てよ。501って俺の部屋。 Voilà, comme ça on l'enlève. たった今出てきた部屋じゃないか。 Fait しっ exprès. かりしろ。このホテルの秘密を暴くにはどこへ行けばいい？ C'est bien parce qu'on va faire tous les trucs. Ça rajoute du dialogue. Bon, enfin ça c'était sûr, c'est ça. Ça va être dans le hangar du sous-sol, c'est vraiment... On va mettre la réception quand même. そうだ。あのフロントだ。私はただのナビゲーターです。 Ah bah non, c'était bien la réception. 困ったことがあったらナビゲーターを。あいつに聞けばきっと何かわかるはずだ。 Moi je disais ça pour le tourbilol, mais non, en fait c'était bien la réception. Je pensais que c'était le hangar. Hein. Bon, toi là, Kepiman là. 何かお困りですか？ Vas-y, majordome. 聞きたいことがあるんだ。当ホテルのことでしたら何でもお尋ねください。 Les coccinelles. このホテルのことなら本当に何でもわかるのか？もちろんです。私はナビゲーターですから。このホテル何なんだ？ここは本当に現実世界なのか？違います。このホテルは実験段階のプログラム装置に Ah bah voilà. 仮想現実世界です。仮想現実世界？ Pour ça on meurt en boucle. わかりやすく説明しましょう。 Bah vas-y, explique-nous tout. Il aurait pu nous dire ça. 驚く必要はありません。ここは仮想現実世界ですから。 Bon, on est dans un multivers quoi. この仮想現実世界を作っているプログラム装置はカムトゥルーと呼ばれています。 Ah bah tiens, comme le jeu. このカムトゥルー装置に被験者となる人物の脳を接続することで、その記憶を元にした仮想現実世界を構築することが可能となります。 Mhm. それは死んだ人間の記憶からでも？もちろん可能です。さらにその装置に別の人物の脳を接続することで、
その人物の意識は仮想現実世界へと送られ、被験者の記憶を追体験することができるようになります。簡単に言えば仮想現実世界で被験者自身になれるのです。ゲームで言えばプレイヤーにあたるこの人物をカムトゥルーでは捜査員と呼んでいます。じゃあもしかして俺って質問は後回しにさせてください。時間がありませんので。 Voilà, donc en fait, c'est le temps qui nous reste et 被 après, 験 on 者 se の fait 記 tuer, 憶 quoi. を追体験できるとはいえ、ここはあくまで仮想現実世界であって被験者の実際の記憶そのものではありません。記憶に存在しないものや空間、会話などはプログラムによって保管されています。 Ça et tout, lui, c'est lui le mastermind. C'est lui le boss final. C'est tout. ですので捜査員は実際の被験者の記憶とは違う行動をとることもできるのです。つまりこの世界は捜査員の選択によって様々に分岐していく記憶を超えた仮想現実世界なのです。もともとこのカムトゥルー装置は脳の治療目的で開発され、まだ実験段階だったのですが、警察からの強い要望があり、今回特別に捜査に使用することを許諾いたしました。警察からの要望？ただそこで予想外の事態が起きてしまいました。現在カムトゥルーはハッキングによる妨害を受けています。ハッキング？何者かが外部からこの世界を壊そうとしているのです。しかもそれは時間とともに進行しています。それに本来であればカムトゥルー内に入った捜査員は元の自分の記憶を保持したままのはずですが、今のあなたはハッキングによって記憶を消失させられ、本当の自分が何者かわからない状態になっているようです。じゃあ俺の記憶喪失って。Ah, il a disparu. さらにハッキングによるプログラムの書き換えによって本来この仮想現実世界にいないはずの存在が現れ、捜査員の妨害をしています。これらのハッキングによる脅威は深刻です。このままでは仮想現実世界はあなたの意識を取り込んだまま外部との接続を遮断されます。そうなればあなたは元の世界には戻れません。一刻も早くこの世界から出ることを。 Oh non, il va arriver. でも戻るってどうやって？あなたはその方法をご存知のはずです。今まで何度も選んでいましたよね。あなたが死ぬたびに何度も。死んだ後。現実世界から外の What? 世界へと意識を戻す。 Mais j'ai rien fait. あなたはいつでも仮想現実世界から外の世界 Attendez, attendez, il y a un truc bizarre là. そこで終了するを選んで死んだ後いつも頭に浮かんでたあれか。Ah. あそこで終了するを選んでいればあなたはいつでも仮想現実世界から外の世界へと意識を戻す。 Ah d'accord. この世界の真実に信じてあなたは続ける選び続けていた。これ危険です。繰り返します。一刻も早くこの世界から出る。 En gros, il fallait faire depuis le début. Terminé quoi. Oh le troll quoi. Le jeu qui nous a troll depuis le début.
Ah, mais c'est trop tard maintenant, si on sort d'ici, ça craint. いやでもこのまんま終わっていいのか。だったらなんで俺はこの世界に来たんだ。 C'est pas risqué si je m'ai terminé, moi j'ai peur. Hein. Ça me fait tout recommencer. Quoi. On va encore mourir de toute façon. Bah, ah, qu'est-ce que c'est là? どうして彼女が殺されなきゃならないんだ。 C'est encore changé. でもこの彼女も仮想現実世界の幸村茜なんだよな。だったら現実世界の彼女は別にいる。今どこで何をしてるんだ。ここから出れば会えるのかよ。 Oh, bichoun. 例のホテルで発見されました。死因は絞殺です。背後からロープのようなもので首を絞められて殺されたようです。犯人はその場で別の捜査官によって射殺されています。つまり彼女が一連の連続殺人の最後の被害者ということに。今すぐ行きます。使用許諾お願いします。 Il est incroyable ce film interactif quand même. Hein. Les japonais quand même c'est quelque chose hein, quand ils font un truc. Ou coréen, chinois, je sais pas, mais c'est asiatique en tout cas. そうだったよな。 Allez. これ今頃思い出したい。 C'est bon, on n'est plus amnésique. やっぱり君は俺の大切な人で。でも君がもう。俺がここに来た理由は彼女の死を受け入れたくなかったから。 Ah là là. Ça par contre je m'y attendais pas. Hein. Oh purée. Oh le retournement quoi. もう一度会いたかったから。俺がこの世界でいくら何をしても君はもう戻らない。ここは現実世界じゃなくて仮想現実の世界だから。 Ah donc elle est vraiment morte dans la vraie vie elle. これ以上ここにいて意味あるのか。元の世界に戻れなくなるかもしれないのに。君はもう死んでいて助けることもできないのに。 Elle est condamnée à mourir. Appuie sur la gâchette. Mais non, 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 on va pas faire, non, non, on va pas faire James, hein. Non. C'est bon. Hein. On a déjà eu le droit à Silent Hill 2. Enfin, bon, James s'est pas mis une balle dans la tempe, mais 夢見だな。元の世界に戻っても君がいないんだから。もうどうでもいい。 il va arriver l'autre. 何もかもどうだって。 What? 待つんだ。早まるな。誰？ What? Mais qu'est-ce qu'il fait? D'accord. Au revoir. J'aime bien. Hein. Qu'est-ce que vous faites?
petite seringue. Pouf. Allez, viens, je t'endors. Tu vas aller faire un petit tour au pays des merveilles, toi. 私は医者だ。君の担当をしている。医者。君はその一種の妄想性障害を患っているんだ。何？とても複雑なタイプのものをね。この一連の出来事は全て君の妄想なんだ。妄想。そうだ。君は治療のために薬を投薬されていてね。だが症状は依然として重篤でひどい幻覚を引き起こしている。幻覚。どこから？ Qui me dit que t'es pas une hallucination, toi aussi? 君が見たり聞いたりしているもの、ほとんど全てと言っていい。例えばここが仮想現実というのも君の妄想による幻覚だ。それだけじゃない。君が連続殺人犯というのも妄想で、幸村茜なんて女性も存在していない。何？今の君は現実と夢の区別がつかなくなっている。激しい混乱のあまり君の脳は耐えきれなくなり、ついに自殺しようとした。 Pourquoi je le crois pas, le mec? そうだったんですか。Je sais pas. 受け入れてくれたかな。そうですよね。 Oh non. そんな高等無形な話 Il m'a drogué. あるわけ Il m'a drogué. ですよね。心配いらない。治療を続ければこの病気はいつか治るんだ。さあ一緒に頑張ろう。そうか。彼女は最初から存在 Mais し si elle a existé, il est en train de te monter le cerveau. だったらもうあれからどれくらい時間が経ったんだ。いつまでここにいればいいんだ。 Sors de là, mon gars. もう何日も誰とも話してない。薬はまだ続けないといけないのか。先生はいつ来るんだろう。いつからこうしてるんだっけ。俺はなんでここに。 Tout n'est que virtuel. 俺は誰なんだ。誰なんだ。誰なんだ。 Je suis mort encore. Bloqué à l'hôpital par un bug, quoi. On continue. Lâche pas. Ah oui, d'accord, donc obligé d'appuyer sur la gâchette. Allez, go. Bang bang, mon gars. Et c'est là, balle à blanc. C'était rapide. Mon dieu, même ça, c'était pas bon. Le jeu, il est tellement sadique. Tellement sadique, ce jeu. Mais en fait, je suis obligé de me tirer une balle. Mais what? En fait, t'es obligé de terminer le jeu, quoi. Mais en fait, il t'oblige à me terminer, quoi. Oh, oh, ah, on enchaîne. Ah, il y a plein de coccinelles. やっぱりまだ終わるわけにはいかない。
Ah, il faut vraiment persévérer, quoi. Hein. C'est space quand même, comme film. 彼女はこのホテルで死んだ。唐木誠に殺された。 Mais j'ai envie de tout savoir, moi. それは本当に真実なのか。俺はそれを確かめるためにここに来たはずだ。俺にはもう君は救えない。それでも俺は君を救いたい。だからこの事件の真相は何としてでも突き止めてみせる。 Allez, let's go. そのために進むべきルートをもう一度たどるんだ。真実にたどり着くためのルートを。 On est dans le multivers. Mais trop bien ce film. Alors. Sortir de la chambre avant l'arrivée du policier. Ou se cacher dans le placard. Ou chercher le portable. Oh purée. Ou... Mince. Tellement de trucs, au secours. On va prendre le portable. Pour voir. Je l'ai pas fait encore le coup du portable. Oh la boulette ça se trouve. Oh le caca. Il va encore mourir. Il est encore là quoi. Mais non mais on va revivre le même truc, au secours. Regardez tellement ils accélèrent. Ça a l'air d'être le bon bail, hein, non? Bon, au moins ils ont accéléré le truc, ça veut dire que... Je crois on est en train de revivre... Ouais, on est en train de revivre le même truc en fait. «俺には大切な人がいるんだ。記憶喪失になったけど不思議と彼女のことだけは思い出せた。多分彼女が俺の記憶を呼び戻してくれたんだ。彼女への思いが引き金になって俺に大切なことを思い出させてくれたんだよ。俺には彼女のために突き止めたい真実がある。彼女と一緒に突き止めたい真実が。そのためにも力を貸してくれないか。頼む。なんかあなたと話してると別のある人を思い出す。 C'est bon ça. 全然似てないのにすごく似てる気がする。 Ouvre ton cœur. あなたの話が嘘だとは思えない。そうじゃなかったら唐木誠が私を助けたりしないだろうし。 Ah, elle n'avait pas enlevé son veston avant. Hein. Petit détail qui a toute son importance. これからどうするつもり？何か考えはあるの？ Alors, montrez votre téléphone portable. Restez caché. Est-ce que on n'a pas essayé de rester caché, hein. On va l'essayer, tiens. Bah c'est bon, je doute que ce soit le bon truc, mais bon. Il va venir, hein, de toute façon, l'autre. Je sais pas si c'était le bon truc à faire, mais... Ah. Bonjour.
二人初めて見る顔だね。新しい人？はい。あの人ちょっと変じゃない？鼻に白い子がついてるし。もしかしてほらテレビに出てる身の毛 Ah, mais c'est le mec de la télé. ニュースキャスターの Bah oui. いつもと雰囲気が全然違うから分からなかったです。別人です、別人です。Si, si, c'est toi. ねえねえ、ちょっとこっち早く済ませたいからさ。いやだから例のあれ、どっちが持ってんの？例のいやあれの回収に来たんだよ。そういう取引でしょ。 Oh là là. 何のことですか？いやいやだからさ。Ça sent la barre encore. まさか薬？ Il va nous tuer. じゃあその鼻についてる白い子のちょっとねえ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 。それ何なの？ね取引相手に失礼でしょ。私刑事なんで。 Oh oh. Fais gaffe. 何？刑事。 Ça me tue la musique. 刑事。 Le retombé quoi. Brick. おまわりさん、ちょっとそれでは。こんな綺麗なのに？おまわりさんなの？ Voilà là, t'es sûr? Ah! 観念しなさい。 Allez, mais lui il est toujours dans le chaos, Ficello là. 昨夜ニュースキャスターの箕尾健一さんが殺人および麻薬取締法違反の容疑で現行犯逮捕され Voilà, ça rajoute des trucs à notre enquête. 情報番組の司会などで有名な箕尾健一容疑者は昨夜訪れたホテルで宿泊客の男性を殺害しようとした疑いが持たれています。箕尾容疑者は現場に居合わせた警察官に取り押さえられましたが、被害者男性は意識がないまま病院に搬送され、その後死亡が確認されました。 Oh non. 警察によりますと箕尾容疑者は麻薬の取 Je suis 引を mort. していたところ、被害者男性と遭遇してトラブルに発展したということです。取り調べに対し箕尾容疑者は容疑を否認しておりますが、ホテルの監視カメラには以前から箕尾容疑者が侵入する姿が確認されていることから、このホテルで何度も麻薬の取引を行っていた疑いがあり、警察は余罪についても調べを進めていく方針です。 Non mais le mec il est mort d'un coup de chariot quoi. Faut arrêter. Faut arrêter. Contusion cérébrale. Le gars il m'a mis juste un petit coup de chariot de rien, je suis mort quoi. Mais c'est vraiment Ficello hein moi. Hein. Bon. Bien sûr cette fois on va prendre le portable. Mais c'est bien, au moins ça nous permet de voir toutes les femmes. C'est vraiment trop bien quoi. そうだ。何これ。確かめてみましょう。20時になればこのメッセージを送った誰かが俺の泊まってた部屋に来るはず。じゃあ決まりね。そろそろ。ああ、行こう。 Je kiffe hein. On n'a jamais le même embranchement, c'est trop bien quoi. Ça change tout le temps. あいつはいないわ。見つからないように移動しましょう。やっと俺のするべきことが分かった。 J'ai l'impression de voir un Life is Strange combiné avec un D3 Become Human quoi. 最 Trop 後 bien. にもう一度だけ笑ってほしい。君の笑顔が見たいんだ。それであなたが泊まっていた部屋って何号室？ On va changer cette fois. ちょっと待ってくれ。俺の部屋に行く前に寄った方がいい場所があると思うんだ。寄った方がいい場所。 La 524. Allez go. 君の泊まってる部屋だ。どうして？武器ぐらい持ってるだろう。これから君を殺そうとしてるやつと対 Ah 決 oui, c'est vrai, pour comme ça je chope l'arme. そうね。分かった。524号室よ。行きましょう。 Allez go. Trop bien. Bah j'espère qu'il n'y aura pas l'autre mastodonte là. Allons découvrir un nouvel embranchement à nouveau. C'est bon, tu l'as? Allez go. Parfait. 行きましょう。待って。どうしたの？唐木誠の普段の犯行の手口はいつも突発的で衝動的なんだよ。そうだけど。犯行現場は人気のない場所ばかりで、
被害者は背後からロープのようなもので首を絞めて殺されていた。被害者はロープや犯人の腕を解こうとするなど抵抗していたみたいだけど、そのまま構わず絞め殺されていたわ。なんか変な感じ。殺人犯に本人のやった手口を説明するなんて。そうだよな。でもおかげで確信が持ってた。行こう。 Allez, go. Voilà Scooby-Doo, nous on te suit partout. Tu vas résoudre ce mystère. Les amis après tout, conduisent à toi mon chou. Voilà Scooby-Doo. On va résoudre ce mystère. 無事にたどり着けたな。 Bon, cette fois il faut pas... Ah. こっちだ。 De toute façon on a tous les embranchements maintenant pratiquement. À part celui du début où rester caché là, on saura jamais au final. 君はここに隠れててくれ。相手に話を合わせてね。できるだけ情報を聞き出すんだろ Mais on va pas refaire la même boulette. Je vais choisir quand même l'autre truc. Si je balance, on va voir ce que ça donne. De toute façon, c'est pas grave si on meurt. Wow. Calme-toi, frère. なんだ、驚かせようと思ったのに。 De toute façon, on est obligé de mourir plein de fois. Hein. さすが伝説の連続殺人犯から今。じゃあ早速だけど約束した件さっさと始めようか。 Allez, balance. C'est toi. Ah, ça a changé. On peut plus balance l'autre. Ok. 理由を教えてくれないか。それくらいは教えてくれたっていいだろう。 Oh bah go. 理由はね、彼女に改心してもらいたいからだよ。改心って、これ以上の説明は君にしても理解できない。で、彼女はどこ？ Bon, est-ce que ça va vraiment marcher cette fois? どこかにカードキーがあると思うんだけど。 Allez, tire cette fois, hésite pas. Mais allez, mais elle refait la même boulette là. Oh mais non, mais sérieux. 気づかないとでも思った。 Ok, faut vraiment rien dire quoi. Oh non. Ah purée. Fallait rien dire. En fait, faut pas l'écouter l'autre, elle dit n'importe quoi, elle dit n'importe quoi. Bloqué par un bug 4 quoi. Je suis mort. Maintenant on va recommencer jusqu'à où des... C'est bon, jusqu'à là, jusqu'à là, jusqu'à là. Non, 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 pas du début. Merci. J'ai eu peur. Donc ne rien dire cette fois. Purée, le nombre de fois qu'on va mourir quand même. C'est pire qu'un Dark Souls ce jeu. どう考えたって怪しいでしょ。無口なあんたがペラペラ喋るなんてさ。 Mais c'était sûr en même temps. 相変わらず無口だね。コミュニケーションって言葉知ってる？まあいいや。で、彼女はどこ？眠らせてるの？連れてきて。 Ça va passer genre cette fois? Il n'y a que ça. Hein. Mais elle aussi, pourquoi elle a pas sorti son flingue direct, elle lui tire dessus quoi. Au lieu d'essayer de chercher le corps à corps, là, c'est pris pour Jackie Chan. Là. Elle sait qu'elle se fait défonce quoi. Mais lui une balle dans le
dans le bastos, et puis voilà. Grosse balle dans le genou, ça calme ça. ついでに彼女の部屋の荷物も処分しておきたいんだよね。どこかにカードキーがあると思うんだけど。 Allez. Mais non, mais elle fait toujours la même chose, ça sert à rien, tu vas pas le maîtriser. Ah bah quand même. Voilà. Ça... 動いたら撃つわよ。先輩、どうしたんですか？騙されてますって。銃向ける相手は間違えてますよ。とぼけても無駄だ。もう全部分かったんだ。このメッセージを送ったのはお前だな。だからこそ時間通りにここに来たんだ。お前は幸村茜の拉致および殺害を唐木誠に依頼してたんだ。あることを交換条件にな。Condition de décider avec... Bah c'était une fuite à l'étranger, mais est-ce qu'on peut répondre à côté? Faut voir, je rigole. Je sais que c'est une vie à l'étranger, mais... Ok, en fait, on est obligé de répondre. Mais oui, mais d'accord. Ah oui, c'est une fuite à l'étranger, du coup. 海外逃亡だ。君の海外逃亡の手はずは？お前は唐木誠の海外逃亡を助けることを交換条件に幸村茜を殺させようとしたんだ。バカバカしい。先輩、いつまでこんな異常者に。黙って聞いてて。でもそんな交換条件なんて嘘だった。お前は幸村茜を殺させた後唐木誠も殺すんだ。そうだろ。しかし唐木誠もうすうすそれに感づいてたんだろうな。だから幸村茜殺害の手口だけは他の犯行と明らかに違ってたんだ。彼女は唐木誠の手口を突発的で衝動的って言ってたけど、幸村茜の死にはそうとは思えない点が残されていた。L'horaire du crime, le sexe de la victime. Indice indiquant que le meurtre de Sashimura n'a pas été effectué de façon impulsive. La marque sur son cou. 首を絞められた後だ。唐木誠の手口はいつも背後から首をロープのようなものを使って絞め殺されていたらしい。話ってお前がやったことだろ。その際被害者は首のロープをほどこうと抵抗していたみたいだけど、そのまま絞め殺されていた。抵抗したってことは被害者の首にはその形跡が残されていたはずなんだ。しかし幸村茜の死は違った。彼女の首元にはその形跡は残されていなかった。眠らされたまま殺されたか、縛られた状態のまま殺されたか、とにかく抵抗できない状態で殺されたんだろうな。ちょっと待ってよ。まるで先輩が本当に殺されたみたいに。唐木誠はお前に裏切られるのが分かっていたからわざと手がかりになるような矛盾を残したんだ。いい加減にしろよ。何の話をしてるんだよ。他人事みたいに自分の犯行を解説して勝手に先輩のこと殺して。殺したのはお前だろ。 Bienvenue dans le cadre à mort. いつまでこんな異常者の話をしてるんですか。言ってることがめちゃくちゃじゃないですか。確かに言ってることはめちゃくちゃね。まるで私が本当に殺されたみたいだし。Oh oh. でも本当にそっくり。実際にあの人がそこにいるみたい。私を殺そうとしたの。
そう言ってるだけ。私があなたのことを探っていたから。探ってた。あなたが裏社会の組織からお金を受け取ってるって情報を得たの。でも噂レベルだったし、あなたは仲間だから、私一人でこっそり調べてた。そんな事実ないですよ。Mais bien sûr. その組織の裏帳簿のコピーを手に入れたのは、あなたがお金を受け取った動かぬ証拠よ。 Et hop, on l'a capté. 唐木誠の件が片付いたら上層部に見せようと思ってた。何かの間違いだったらって信じたかったけど、残念だわ。そのコピーってどこに？隠してあるわ。彼には見つけられない場所にね。 Ah, ça sent la mort, hein, quand même. 思い出の場所に。 Oh, on va encore se faire tuer. それがお前の動機だな。そのコピーが盗まれたって知ってお前は幸村茜を殺そうとしたんだ。Voilà. Il a un plan, il va nous tuer. Vu qu'on a une nouvelle information, on va encore se faire tuer. その金を使って何をしてたと思います？はあ？情報を買ってたんですよ。凶悪犯罪者たちを追い詰めるためにね。唐木誠がこのホテルにいるって情報だって僕がそういう形で買ったものなんですよ。情報を得るためには資金が必要なんです。その情報のおかげでどれだけの犯罪者たちを追い詰められたと思ってます？どれだけの人間が被害者にならずに済んだと思ってます？ Calme-toi, blèche galeuse. On tient, de toute façon, tu peux plus nous échapper. 特殊捜査官ぬるすぎるんだよ。犯罪行為が日々進化しているように僕らももっともっと進化しなければいけない。それには組織の在り方を変える必要があるんです。そのためには僕が圧倒的な結果を出す。 Ouais, mais bien sûr, mais bien sûr. Tirez-moi ça. 仲間の命なんてどうだっていいっていうのか。はいやいやいや、先輩のことを殺そうだなんて思ってないですよ。むしろ僕と共に行動してほしいと思ってるんですよ。要は勧誘ですね。勧誘。そのために唐木誠に彼女を拉致させたのか。先輩、これは正義のためなんですよ。改心するなら今ですよ。動かないで。 Tire. 大丈夫ですよ。先輩は正しいことのために正しい行動を取れる方なんです。動かないでって言ってるの。 Et voilà, elle va se faire tuer. いつなら撃ってください。けど僕がやろうとしてたことはちゃんと先輩が引き継いでくださいね。 On paraît il va lui faire un truc encore du taekwondo. Comment ça? Faire quoi? Allô? Les laisser faire ou s'interposer entre eux? Si je les laisse faire, ça va mal finir. Hein. On va s'interposer. Je sais pas si... それを断られたからお前は彼女を殺して唐木誠も殺したんだな。 Je sais pas si c'était une bonne idée. 俺はもう彼女は殺させない。絶対にだ。久慈君、 Oh. あなたは道を踏み外した。放っておけばきっともっとエスカレートする。それは止めないと。そうですか。僕よりも悪人の連続殺人犯のこと信用するんですね。 Alors je l'ai laissé faire pour voir la mort. Je suis deg.
qu'une mort égale un trophée en plus. C'est ça le truc. Hein. Il faut vraiment, je crois qu'il faut chercher. À la cour. Bon. On va tuer un bug. Ah, il va revenir l'autre. Ah, attends, what? C'est lui le tueur? Alors attends. S'enfuir par la porte ou s'enfuir par la fenêtre. Bah, j'ai envie de m'enfuir par la fenêtre. Je sens qu'on va se faire tuer, mais bon, tant pis. C'est le trophée. C'est le trophée. Ah la coup. Est-ce qu'on peut s'enfuir par la porte? Bah, en fait, on a plus trop le choix. Mais c'est nul là, par contre, ils auraient dû le... De toute façon, bah ouais, maintenant on est obligé de s'enfuir par la porte. Ah bah non. C'est perdu. Donc c'est lui le tueur là, Jason là. À nous deux, Jason, on sait qui t'aime maintenant. Ouais, ouais. Ça sert à rien. Oh oh. Tu vas mourir. Au revoir. Voilà. Merci, au revoir. Allez, au revoir, merci et tout. Bon, au moins c'est qui c'est le tueur. Ah, encore des souvenirs. Bop. Allez tout foire. Voilà, notre mort trophée, cadeau, allez. C'est bien ça, le fait qu'on meurt, on a plus en plus de souvenirs. 仕事以外の時間でも一緒にいることが長くなっていって初めてプライベートで会ったのがあの日だった。それから何回目かのデートで俺は彼女と付き合うことになった。 Le bisou, le bisou. その幸せも長くは続かなかった。その場で別の捜査官に俺は彼女の死の報告に納得できなくて。Et du coup, t'es parti dans un monde virtuel. それで彼女の死の真相を突き止めようと。 実験段階のシミュレーターに全てを託したんだ。 Sauf qu'il y a l'autre aussi qui est venu avec nous, ça le problème. Ah mais non, elle aussi elle est connectée. Elle est connectée à la machine elle aussi. Ouais, enfin, elle va plus me reconnaître longtemps. Bizarre qu'il nous ait pas achevé l'autre. Ah, tu parles toi maintenant?
Mais il y a 3 personnes. 幸村茜は彼女自身の記憶から作られたいわば本物と言える存在だからこそこの世界の彼女は裏帳簿のコピーの隠し場所を知っていたんですね。そんな彼女と再会できた気分はどう？嬉しいよね。事件の真相なんかどうでもよくなるくらい。何言ってんだよ。でも残念だけど現実世界に戻れば彼女はもう死んでいる。誰よりも会いたかった幸村茜はもういない。それがお前のせいだろ。だったら Saltero! この世界に残ればいいんだよ。 Ouais, mais on va mourir en boucle. 言ってるの。愛する者同士でさ、この世界でずっと生きていけばいいんだよ。 Ah, je sais pas, c'est pas une bonne idée ça. そのために彼女の記憶を。僕がハッキングでプログラミングを変更したおかげで幸村茜は君のことを唐木誠としてじゃなくて君自身として認識できるようになった。僕だったらこの世界をもっと広くもっと過ごしやすく変えることだってできる。 C'est ça la そ fin? れで君は愛する恋人と幸せに暮らしていけばいいんだよ。ダメダメよ、そんな。時間はないよ。決めるなら今しかない。ハッキングのせいでカムトゥルーがぐちゃぐちゃだ。実用化も大きく後退するだろうね。幸村茜と唐木誠の記憶もデリートされる。君が外の世界に出たら幸村茜には永遠に会えなくなる。 Ouais, et si je reste là, je vais être condamné à mourir en boucle. 確かに君にとって僕は復讐相手だけどさ、復讐のために彼女を見捨てるの。彼女を救いたいんじゃないの？ C'est chaud, hein. 彼女の笑顔見たくないの？ J'ai bien envie de choisir le monde virtuel. Merde. Ah. このタイマーがゼロになったら仮想現実世界と外の世界は完全に遮断される。選べるのは一度きり。 À la cour. やり直しはきかない。さあ、君ならどっちを選ぶ？ Je vais choisir le monde virtuel pour voir. 現実か幸せな仮想現実か。 De toute façon, on fera les deux. Hein. J'ai quand même envie de choisir le monde virtuel. Allez. Le choix suivant effacera les données sauvegardées en cours. Attention, un seul choix est possible. Allez. Je choisis ça. Tant pis. Je sais que c'est le pire choix qu'il fallait faire, mais bon. Mais il aime tellement sa femme que sa copine ou sa femme, je sais pas, mais je sens qu'il pourrait pas vivre sans elle dans le. Bon, est-ce qu'on va vivre dans les bugs par contre? Je sais pas si c'était une bonne idée. おめでとう。ようやくハッピーエンドにたどり着いたね。俺たちのことはほっといてくれ。もちろんだよ。僕がここを去ったら二度と干渉はしない。 C'était vraiment la bonne fin ça? けどこれは親切心からの忠告だけどホテルの外には出ない方がいい。 Ah d'accord, on est coincé ici quoi. ホテルの外はカムトゥルーがコントロールしていない管理外だからだ。外はどうなってるんだ？さあね、どうなっているのかは誰にもわからない。
もしかしたら幸村茜たちの記憶をもとに仮想世界が広がっているのかもね。だとしても僕だったら絶対に出ない。もうじきこの仮想世界と外の世界は完全に遮断される。ここは君たち二人の楽園だ。じゃあさようなら。Sayonara Salvatore. Je sais pas si on a pris la bonne décision. Après, lui, c'est ce qu'il voulait, hein, s'il voulait rester avec sa copine. Aidez-moi ça, il a l'air heureux quand même dans ce monde virtuel. 本当言うとあなたが残ってくれて嬉しかった。私はもう死んでるのに。 Par contre, il suffit qu'il y ait une panne de compteur, on est dans la mouise. 俺は自分の意志で残ったんだ。それに君はここにいるじゃないか。でもこんな牢獄みたいな世界で。だったら出てみないか。外の世界にさ。 Bon, je crois qu'on va faire ça au prochain épisode, les amis, ça va être trop long. On découvrira la fin, et comme ça on fera l'autre fin aussi en même temps. Et on essaiera de voir les trucs cachés qu'on n'a pas vus. いい。開けるよ。 En tout cas, il était vraiment top, même si c'était court. Après, bon, c'est un film interactif, c'est toujours court. Hein. 信じてるから。 Ça dure la durée d'un film, quoi, 1h30. Du coup. Est-ce qu'on va savoir ce qu'il y a derrière cette porte? Ah, il y a le navigateur, il est là. Enfin, le navigateur. 俺たちはここから出ていくよ。どうぞご自由に。そう言うと思ったよ。あなたが選ぶことですから。 Bye bye, monsieur le majordome. L'hôtelier, ou je sais pas, l'accueilman, ou je sais pas quoi. Ouais, la lumière d'Aziz. Ah, ça m'éveille. Au secours. La lumière d'Aziz est trop puissante. Et là, bim. Voilà la fin. Au revoir, merci. Voilà. Oh, elle est nulle, la fin. Quoi? Ah. D'accord. En tout cas, voilà les amis, du coup, on va s'arrêter là pour aujourd'hui. Merci à tous d'avoir suivi et à la prochaine tout le monde. Salut!